Haino hai Debobroto Mudok mungwi khoroksa borokni nukhungo hor nangwi khamwi thapla chakha khungsa swi bwlai phal nok tei kaisa pathology. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungnwi fire engine. Patimung tangsalo Rajakhor Agulini Doleshwar Road amchaio. Tangsalo Rajakhor Agulini Doleshwar Road amchaio Debobroto Mudok mungwi khoroksa borokni nukhungo hor nangwi khungsa swi bwlai phal nok tei kaisa pathology khamwi thapla chamani patimungo srapsani bagwi uphla kaphla chalainani nangkha Doleshwar Road amchaio. Koktwmao sawi mankha Debobroto Mudok tei bwsla song first floor o tongo tei ground floor o khe phalnok tei khungsa pathology tongo. Tangsalo achomsa ground floor o hoku kasajak nukmani Debobroto Mudokni bwsla song. Aboni yagulo logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno amchaio phaiwi hor bwthar phaimani bai yaphao phaikha hor chwlai. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thangbaikha phalnok bisingo tongmani swi bwlai swikong tei pathology bisingni manwi khwnwirok hwnwi sawi khna rwkha Debobroto Mudokni bwsla. এখানে আসলাম, তো আমার মা হঠাৎ করে, আমরা উপরে থাকি, নিচে আইয়া কইছে যে নিচে ধোঁয়া বেরিতেছে, তো আমি পিছনে গেলাম, ওইটা অ্যাকচুয়ালি ভাড়াটিয়া, এর ঘর থেকে ধোঁয়া বেরিতেছে। পরে তো ফায়ার সার্ভিসে ফোন করছি, এরা আইছে, তখন অলরেডি আগুন অনেক বেড়ে গেছে। এটা কিসের দোকান? এরা ওই বাচ্চারা, এই বাচ্চারা কাগজ কলম এগুলা রং তুলির দোকান। কি মনে হইতেছে, কি ধারণা, মানে কিভাবে লাগছে আগুনটা? কোনো দরজা তো বন্ধ, আমি সামনে, কেমনে কমু? আমরা আগুনের ইয়ে দেখে সেটা ভিতরে গেছি। কিরকম ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে দেখছেন আনুমানিক? কিছু বোঝাতো না, আমার পেছনে প্যাথোলজিও আসলো, এটার থেকে আমার প্যাথোলজিতেও গেছে, ওইটাও কিছু নাই। তারা ফায়ার সার্ভিসের তারা না গেলে কিছু তো আইডিয়া নাই, আমরা তো বন্ধ জায়গা আছে, বন্ধ আছে। মালিকের নাম? মালিকের নাম? দেবব্রত মুদক। এই জায়গাটার নাম? দলেশ্বর, জেলা শ্রীপুর। A salo short circuit nangmani bagwino puila basa khwna hor jwlai hwnwi sakha amchaini bororok. Rajakhor Agulini simi Obinti Kokthum, Chini Khorang.